Ti maikatlo a surat ni San Juan. Ingungutek agayo. Isurat ko daytoy ken ka, sika apodno ngay ayatek. Patgek agayem. Ikarkararag ko anasaya at latta kumati ka sa saad mo. Sapay kumata na salon at ka akas iti amok, ana espirituan a panagbiag mo. Kasta unay tiragsak ko, idi simangpet dagiti kakabsat, ket imbagada kanyak ti panagtalinaid mo iti pudno. Wen, tagpay sumet nga agbibiyag ka iti kinapudno, awan sa bali a makaitid kanyak iti dakdakkel aragsak. No di ti panakadamag ko, nga agbibiyag dagiti anak ko iti kinapudno. Siyak apang lakayen, tinagapuan daytoy asurat. Ingungutek agayem, nasaya at unay ti panagserbim kadagiti kakabsat iti pamati. Nang runa kadagiti gangganaet. Impadamag da iti iglesia ditoy ti maipapan iti ayat mo. Pangngaasim tatulungam ida nga agtuloy iti panagdalyasat da. Iti wagas amakay ayo iti Diyos. Tanagluwas da gapu iti panagserbi ken ni Kristo. Saan da nga umawat iti tulong dagiti hentil. Datayo nga rod amamati tirumbeng amangted iti kasapulan dagitoy at tao. Tapno tumulong tayo iti panakaisaknap ti kinapudno. Nagsuratak iti iglesia, ngem sa anak nga ikan kanon ni Diotrefes. Kayat na ngamin nga isu ti agbalin a pangulo da. Ngarod, intun umayak, irwar konto amin nga aramiden na. Agraman dagiti iwarwaras na apamadpadakes na kanyak. Ngem di pa'y lamapnek iti dayta. Saan na asa nga ilyen dagiti kakabsat? Ket saan nala aparitan dagiti mayat nga umawat kadakwada, no di pa'y ket kayat na apagtalawen ida iti iglesia. Patgek agayem, di mo tuladen ti dakes nga aramid. Tuladem kit di tinaimbag. Kukwa ti Diyos ti agaramid iti naimbag. Ngem ti agaramid iti dakes. Di na nakita ti Diyos. Nasaya at ti ipadpadamag ti tunggal maysa may papankin ni Demetrio. Mismo at ipudno timang paneknek iti may papanken kuana. Wen, paneknek akmet, ket ammom apudno ti kunak. Ado kumapay ti ibagakken ka. Ngemjak kayat nga isurat iti pluma ken tinta. Tagkita ta iti mabiit, ket agsautan tulaengen a personal. Tal na kumati addaken ka. Pakumustaan da ka dagiti gagayem mo. Saggay saem a pakumustaan, dagiti gagayem dita.